Masih di Tasiknya orang ito? Iya, masih di Tasik itongku. Boru aha do calon ni eda ito? Oh, gitu kan. Boru marmata. Bapak, baru asa mambaen, asa momok lengku dodak. Jadi boru aha do alekmu le? Boru Simarmata, ya, terus. Jadi tanggal piga hamu jadian tulang, asa tarayahon. Nantari dope na terus sada. Tong tembak itu ani, maukah engkau menjadi pendamping hidupku selama hidupku ini ningku. Iya, iya, so sweet, inna. Nga adong pe inanta na. Nga ro be au, lae hasian, oke, welcome to my channel, laengku da. Pengaruh ni corona i do lagu gabe-gabe musian lae, ndang laengku ah. Boru Tumorangku, mana bere? Di sana, tulang. Boru aha do calon na tulang i tulang. Susuan ho jolo, hubereng la, hubereng ko. Ipa si la, marajalela hubereng. Bibirmu, ijo sebatang sigaret menjopra. Antar mur do tu iba, lewat sigaret kali, sobat. Ndang boi be jalo sabatang. Ocok ma ya. Ah. Terus karek mondok lah sosok nang baru berdai. Bah, hutanda do ompung i ito. Baen ma. Isi ma, i ma ompungku ito. Bapa ma siampudan. Tolu halak ibawa. Mana calon eda itu ito, amang Tuhan. Harus berapa kali kubilang gak ada calonnya. Pardia do alekmu ito asa hubaen jo. Dao kalettu, amang Tuhan, na boha na mangkalakon. Unang, jangan dulu mengatakan sebuah hubungan dulu di sini ya, guys. Minta tolong dulu aku, guys. Nyon, nyon, nyon. Lek na nyon. Ai, jadi betul-betul hoi. Unang muruk-muruk ho, Tomora, annon hagantengon i. Mora annon hagantengon i. Oke, siap, itongku bo. Erik Sihombing, marada jo lae. Ah, lagi malas lae, lagi bangger. Baen jo kontenmu lae, marlipstik dohot mardaster lae. Boi do kan lae, je, masuk ni lae. Ningkon marlipstik dohot mardaster do roha. Itu kan sama dengan aku menjelek-jelekkan atau menghina fisik wanita lae. Ini nggak bisa kayak gitu lae. Kena prank nanti. Pardia do calon na tulang i tulang, susuan ho jolo. Ah. Si, bege heli dokkon. Ndang adong na ningon. Iya. Makan. Horas, nda boha na manang si jolo nami on. Nga iboto ho jomblo. Idia tinggalta tulang, di Tasikmalaya do molo sonari bo. Alai molo na tua-tua di Kutacane. Boasa naik darah ho Mora, lomo. Boasa gabe muruk ho tulang, gabe keriting boi, i do kan. Pardia do calon ni na tulang, iya. Ndang adong ho jola. Ah. Unang sanga hua ho sude. Blokir annon ho bere. Baen jo helmi lae. Ah, leng semangat aku lae. Jadi boru aha do na tulang i. Oke guys, sampai di sini dulu live kita guys. Ya, sampai di sini dulu guys. Nipi nama i, nama live-live i. Boru Simanjuntak kan calonmu to. Simanjuntak, Simanjintik. Lah ise pe toho i, ndang adong na ningon, tiang listrik. Ala iyo do. Abi kan anakmu pra, oh, Tuhan. Terus calon mi, pola susah nama komen ni Simon Cao. Selamat ulang tahun da bang, sai ganjang ma angka na ganjang. Oh, mauliate. Oh, i do ate, alai ndang hea hubereng ito tu Eklung. Memang jarang do ito mulak ito tu Eklung, tu huta Bona Pasogit i. Unang mulak hata. Ndang tubu dope alekmu kan Mora i do, ndang tubu dope. Pardia do calon na tulang i tulang, ya. Parsurgo, parsurgo. Ndang tubu dope, surgo dope. Ah. Boru aha do alekmu lae, ya. Tu na asing i jo sungkun i hamu jo. Ah. Ah. Oke lah, alekku boru marmata. Sigabe nung boru marmata ma hua roha. Adong do alekku ma hua roha. Sama. Mata alekku ma hua roha. Ndang martagi aro ito, ndang itongku. Idia do, idia ho i di Kutacane anggi, di Lawe Tawar, Lawe Tawar, Gunung Leuser. Jadi jomblo itu kasihan ya, nggak apa-apa. Jomblo itu gimana ya? Jomblo itu bebas. Jomblo itu happy. Jomblo itu top, top, top chair. Ah, semua lah jomblo itu ya. Namanya juga jomblo, pengen sendiri. Bukan nggak laku aku. Ndang na so laku aku. Na so adong do na olo. Nga piga anakmu tulang? Ya. Pardia inna nantulang i? Hara. Parhuta Balon. Baen jo karyawanmu tulang, be iba pe karyawan do ison, ah, roha do. Andigan ma allang jagal hita lae? Nangkin nai laengku, bulan 13 on da, ro ma lae. Tentekku ma boru marmata bang, iya, datanglah nanti kau. Gimana kabarmu ito? Sehat, sehat kali. Sehat banget. Ndang adong hallekna alai inantana nunga adong. Dah. Adong do hallek tu tulang, apala pariban i, tulang Jabat. Ima boru marmata, na manubuhon au. Boru tamba do. Jadi tor hubuat ma pariban i, alai dokkon dainang i do. Ndang na ingkon husetujui au anggo so tu paribanmi inna. Jadi hubuat ma boru marmata i. Apala sasonang na jujur i. Ale, mudah-mudahan ma olo boru marmata i kan i do. Nga piga mantanmu mora? Sakaranjang. Masih di Tasiknya orang ito? Iya, masih di Tasik itongku. Boru aha do calon ni eda ito? Oh, gitu kan. Boru marmata. Baba, baru asa mambaen, asa mokmok laengku dodak. Jadi boru aha do hallekmu lae? Boru Simarmata, ya, terus. Jadi tanggal piga hamu jadian tulang, asa tarayahon. Nantoari dope da terus ada. Terus tembak itu ani, maukah engkau menjadi pendamping hidupku selama hidupku ini, ningku. Iya, iya, so sweet, inna. Ai ise nama smackdown i bang, asa dohot au sian belakang. Mamas tabi tang. Nai aha ni pemerintah i, aha do, nai suruh pemerintah di jabu. Smackdown. Aha do? Ah, smackdown. Kan disuruh pemerintah do hita ndang kaluar-kaluar. Disuruh smackdown di jabu. Sadari pestana, sadari pestana tulang. Belum, masih rencana. Pergilah aku. Kemana kau pergi? Hujamin macet do sude na sabanibai on. Ah, serius kau. Nggak bosan-bosan mamereng ito live. Nggak bosan-bosan, nggak bosan-bosan mamereng ito. Mauliate tu, mauliate. Boru aha hallekmu laengku? Simarmata lae, Simarmata. Ah, cukup lae selle de. Utakku kabe ko bere. Jadi marmata do ndang maringung. Be, Simarmata. Boru marmata manang janda tulang, boru marmata. Evi Kristi Silalahi, halo, halo juga itongku bo. Boru Simarmata hamuna, hallek ni berengkon. Nda hamuna. Iya dong, iya dong, i do da. Ator boru ni tulang i do buaton. Tarlami be tu dapur kan. Kasan numa, ai kan. Tulang. Pinjam jo blendermuna i jo, ningot tu tulang i kan, tu tulang i kan i do. Buat hamu ma i dapur, jalo hamu ma isi do paribanmuna, tar kan. Je, pariban, i jo, jo huma jo sahali jo pariban. Banyak kali belah. Je, ina kan, pariban, i jo huma jo sahali pariban i kan. Iya do pariban on. Baru jo tulang ndang dilean. Ternyum ma sahali. Cinta. Ah, iya. Lagi viral ini. Ah, ngomeng. Boasa ribut ate, iyo ka? Berarti ndang olo dope boru marmata ate bang, boru Saragi Munte do omakku bang. Bah, berarti boi do hita marampara bo. Dokkon jogarhu lima hali lae, galingging Anna Rone, Anna Reno, lima sahali pe laengku ah. Na godang hatam tulang baen ma. Bau on de angka komen oprai do. Dodak do i allang lae aroa. I do, i do. Habok mokmok daging on. Jadi, boru aha do na tuatua i? Sarupa do hita manubuhon boru Tamba. Au pe sian bapa boru Purba do. Jadi songon dia ma tabaen? Ma tabaen ate. Marampara ma hita, ina ma i. I jo peng mi, oh. Dah, pacalon on. Lockdown do tulang kamman. Laho usuanku do nokku hahemi. Iya, lockdown. Sapa salamat do iba turmuruk. Motor ning sukor tulangmon. Ah, boru aha do calon na tulang i tulang. Iya. Boru aha hallekmu ito? Boru Simarmata ito, boru Simarmata. Asing, buruk-buruk lae on. Nah, sama soalnya ada masalahnya dalam permasalahan, dalam sebuah hubungan, ada hubungan. Ayah hari. Ya. Oh, boru Simarmata do lae. Marga aha bapakna laengku? Marga Simarmata laengku bo. Boru aha hallekmu? Boru Simarmata. Iya, Tuhan. Lucu-lucu nian ito, mauliate. Umma jo lae, ise umma ho? Ah, jangan lae. Unang kumpul-kumpul dison, corona. Oke, siap. Molo aha, molo hallet tu sonari, jujur ni sejujurna, na lagi hupardongan-dongan sonari boru Marmata, keberadaanna sonari lagi di pelukan orang lain. Hubuntak ma annon salawar pendek ni ate, buntak ma, buntak ko. Buntak ko. Macam-macam kau lihat kau. Enggak, kau kenal aku siapa? Na karejo hamu bang, rapi hian markemeja bang i. Ndang, ndang karejo hami. Memang kayak gini lah aku di rumah. Rapi. Biar semua cewek-cewek yang lewat itu, wow. Humatepor, ho ma humatepor. Hallet na papigahon lae. Ndang le. Molo sonari, ndang diboto dope boha kejelasan ni hubungan on. Wah. Sabar-sabar ma. Jolo putus, ima i tuanisan hallet na i.